Tŷ digon gyffredin yn te, cwt roedd i niwed yn pwyso ni erbyn o. Ond fe synwch chi weld yr erchylltera sy'n mynd ymlaen y bore yma tu ôl i'r muria gwyn yma. Merched siw thi yn cyflawni defod flynyddol. A dyma chi nawr ganolfan y cyfan. Gadewch ni nawr gael gair efo rhai o'r bobl sy'n gweithio yma. Newch chi ddeitha i beth yn union da chi'n ei wneud yma ar amser yma flwyddyn? Wel, rhai o aelodau o glwb plifio Crys y Cilog a'r Cylch sydd wedi dod ynghyd i blifio erbyn y Nadolig. Maen nhw wedi dod yma o'r cwarter wedi 7 bore yma, a maen nhw'n golgi bod yma hyd tua 6 o'r gloch heno. Maen nhw wedi gwneud dros 100 o adar yn barod. A faint ydych chi'n debyg o wedi wneud cyn terfyn dydd? Nagos i 80. Nawr ta, chi dwi'n deall sydd wedi ffurfio'r clwb plifio yma, ynddo? Wel, yn un o'n nhw. Yn ni'n plifio a'i gilydd, yn deulu hapus. Feddylon ni wedyn, se well i ni gael cynod yn gilydd. A mae ni'n mynd at yn gilydd, cael mitin, a fe gyson ni gyno y flwyddyn gynta. A na'r unig glwb sy'n y wlad, medden nhw. A ni'n cael cyno yn y Mansell Arms Carfyrddin, a ni'n deulu hapus drychynsllyd yn gilydd. Mae ddi yn bleser i ddod i blifio, a mae'n bleser i fod yn y cwmni yma. A fi'n gobeithio bydd e'n cadw ymlaen am blynydde. Wel, dwi'n gweld bod chi'n cael rhyw hwyl arbennig iawn ar blifio'r neu blio, da ni'n deud deryn mes o'ch chi fan hyn. Diolch yn troi snimo chi weithiau am beth? Dim byd, mae tipyn yn stiff am y rhaid, a wy'n teimlo fel gweud geiriau cas, ond wy'n gweud nawr, mae rhaid chi gadw ymlaen, i chi gael dybennu, fath fe ddaw dydd Nadolig, a bydd rhywun eisiau hwn i fita, a bydd e'n falch bod e wedi blifio fel mae e. A chi'n bod, na beth sy'n bert yn yr busnes un, so ni'n cael yn talu, mae hwn yn jobyn rhad, so ni'n cael yn talu, a ni'n hapus iawn fel hyn. Felly, pleser yn unig ydy chi? Ie, cael helpu, yn anmoto ni, helpu'n gilydd. Ers faint ydych chi wedi bod wrthi? Wel, i fi'n magu Twrcis ys 29 years, oedd ar i fi'n briod. Da chi wedi nabod y bryd yn reit dda byn hyn? O dŵr, mae newid mawr wedi bod. O'n i'n arfer i cadw cwennen, a'r ffarmwr yn cadw'r ceilog am un ar gwennen at y ceilog o'n nhw'n neud blynedd yn ôl, a nawr i ni'n cael nhw'n barod yn popeth arall. Dim ond i hôl nhw. Yn rhyfedd iawn tua'r Nadolig o'r hyn tymor ewyllus da yma. Gwaith a allai gael ei ystyried yn ystod y flwyddyn efallai'n dipyn o waith caled yn dod yn hwyl fawr iawn. Ac mae'r bobl yma i gyd wrth gwrs, bod nhw'n gweithio yng nghanol Twrcis yn edrych ymlaen am yr un Twrci mawr ma'n hwtham di gael yn y cinio a fydd y clwb yn ei gael nes ymlaen y flwyddyn yma.